Elva külje all mändide keskel asub Tartumaa tervisespordikeskus, mis pakub suurepäraseid võimalusi puhkuseks, sportimiseks või lihtsalt aktiivseks ajaveetmiseks. Täna proovime kätt siin pakutavate laskespordi võimalustega. Põhimõtteliselt on õpetussõnad antud. Nüüd paneme kuulid salve ja ega siis muud üle ei jäägi, kui saame ka seda sportpüssi proovida kohe. No nii. Viis lasku on lastud, aga nüüd ei jää muud üle, kui lähme vaatame, kui täpne see härra allik on, et kas mõned ikka sinna musta sain või on kõik sinna kuskile puitu lennanud. Minul läks esimese korra kohta väga hästi, mul on hommik on kohe alanud super hästi, aga mis siin on? Praegu me siin vaatame, siis kõik on kui läinud musta, aga kui me nüüd rääkisime võistlustest, siis tegelikult on see, et see sama 10, mis siin see keskel väike on, et ikkagi need, kes tahavad esimest kohta, siis sealt ringist välja ei tohi tulla. Mul, noh, ma ei oska öelda mitmes, aga mitte päris top 3 kindlasti. Kui sportpüssis sain käe soojaks teha ning kõik tabamused läksid märklaual musta alasse, siis nüüd saame vaadata, kas Sig Sauer 9mm püstoliga läheb sama hästi. Kui ma siia kõndisin, siis ma muud kui vaatasin, mitte ühte kauku ei näe, pühkisin silmi, mõtlesin, mul on nägemisega midagi. Aga tegelikult on see, et kui me nüüd lähemale kõndisime, siis ma olen öko vend. Seda märklauda saab nüüd järgmine kord ka kasutada, sest mitte ühte kauku ei olnud siin. No nii hästi ei läinud ja ega siin muud süüdistada ei ole kui halba ilma ning valet jalanu valikut. Tartumaa tervisespordikeskus on loodud laske- ja harrastusspordiga tegelemiseks. Samuti sobib siin puhata ja vaba aega veeta. Ja see ongi just, ma ütleks isegi perfektne sellise peredega siia tulla. Neid, kes armastavad liikuda sporti, aga ka värsket õhku ja kõiki sellised asju teha. Sest need võimalused on siin suhteliselt laiad. Ega korraliku sporti tehes ega siis ühest pärastlõunast ei piisa. Et kui ikka perega tulla, siis tegelikult ongi see, et suvel on siin just eriti mugav. Et sul on oma camping, sa saad eraldi olla. Meil on olemas nii-öelda hosteli poole peal ka nii-öelda administratsioon, kes aitab, suunab, annab palle, discgolfi kettaid või minigolfi palle. Et see, need võimalused on siin lihtsalt nii laiad, et ega sa ühe päevaga ei jõuagi. Ja noh, lisaks on ju see, et sa võid ju perega tulla siia või mitme perega või sõpluskonnaga ja ega Tartu on lähedal ja Elvas on ka tegemist palju, et siin võib vabalt peeta nädalat, kui ilm ainult selline heilus oleks. Kuna võimalusi ja ruumi on palju, on see ideaalne koht laagrite korraldamiseks. Tegelikult me rohkem vaatamegi viimasel ajal nii-öelda koolide poole ja me teame, et nii-öelda koolide liikumisharrastuse peale pööratakse järjest rohkem tähelepanu ja laste liikumise peale. Ja eks see meie üks eesmärk oleks, et saaks selliseid noorte laste koolilaagreid, sest noh, ütleme ausalt, peale laskespordi ta ei ole nii-öelda spordispetsiifiline keskus. Aga siin täpselt ongi, nagu ennem sai mainitud, on võimalik joosta, mängida jalgpalli, korvpalli, rannamänge, erinevaid olgu siis rannatennis, rannavolle, isegi rannajalgpalli saab mängida. Et seal on see valik on nagu väga suur siin ja üks korralik juhendaja suudab siin vabalt täita nädala või paar.
Kui suvel saab Männimetsa all päikesepaiste saatel väljas tegutseda, siis lume saabumist karta pole vaja, sest tegevust jätkub siin ka talvel. Ja talvel on meil ju olemas täiesti korralikud suusarajad, on olemas ka lühemad ja rajad siin nii-öelda Elva poole liikudes, aga Tartu maraton ju finisheerib siin ja need rajad on peaaegu, et kui vähegi looduslikku lund on, siis on peaaegu, et kogu aeg ka sisse sõidatud. Et need võimalused on. Ja siis majas sees on ju jõusaal ja on ka saalid, et kas mängida lauatennist või teha aeroobikat või mingid muid tegevusi ka. Nii, kui ennem saime püssi lasta, siis nüüd proovime natuke rohkem ajaloolist relva, ehk vibu. Ja praegu siin, kus me oleme, kus on siis kolm märklauda, on selline väike soojendus ja treening, aga kuuldavasti on ka siin päris mitmeid märklauda, mis on siis pandud metsa, nii et saad jalutada, juttu rääkida ja samal ajal ka siis märki lasta. Nüüd me oleme siis tulnud sealt kolme treening märklaua juurest siia rohkem metsa. Siin on kokku 14 märklauda, nii et väga hea on sõpruskonnaga või siis perega reitida siit vibud ja jalutada mööda ilusat metsa. Rada on seal kuskil 2 km pikk ja 14 märklauda erinevate suurustega siis ootavad siit siin.